Gangtok city-an tomare degangor Reboto Bhante YouTube channel-o jugedi. Ei se so, hedekken dol Gangtok-an. Te Sikkim-or rajdhani olode Gangtok. Siyen do hajei hobor po parapang. Kunoi ami bottomane Gangtok agi. Te ecche ami aro Nathula jebongoi. Ei sidu borobo jagat jelloi. Borof jidu age sidu. Ejo berogi, te songsar je berana gom olode, dej berele olode buddhi bare, giyano hiju bare, alada ekkan knowledge bare. Ei senotte bilinei ekkana je bere sana dorkar. Hona sere thana judo, amone thana judo, ei gurinei berana judo. Ami hedekke guri agi ar iyune hedekke guri agon. Asole onubhob-an jagede olode sorgo hare hoi. Ei iyeni hoide ekkan ekkan je sorgo onubhob guribatte. Te ei se jinissani sele hobor pogi, henanye dol, henanye goraniyo sajei sajai ton, dole dale gucche gacche ton, pottani hoide nanan jinissani ekkore gucche gucche ton. Ar tara jinissani decoration sangadik. Dragon picture bo bari tara ette bilinei gom. Dragon sob somoi agande goranit dega jai. Te tarar aro nijor culture, se goranit porjonto art goron, culture-o jinissani. Sabiyen de guribo mudi ejongoi ekkana mui. Te senotte bilinei bekkunore denai. Sogi, gome dalen bere sogi. Berele gom obo. Patturu turu bekkunore.